dan suci. Bila ku mengasihinya, ku lakukan firman-Nya. Hidupku kelak bercahaya di dalam kasih Allah. Shalom, salam kasih Tuhan, salam damai, dan selamat mengikuti di dalam firman Tuhan pada waktu ini. Semoga kita dapat mengerti dan memahami firman ini dengan jelas. Pada waktu ini, mari kita berdoa. Tuhan, berkatilah kami dan jagai kami, agar kami dapat memahami firman-Mu ini dengan lebih baik lagi. Jauhkan kami daripada segala bahaya, di dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudara, firman Tuhan pada kali ini berjudul Ketagihan Kerja. August 8. Markus 6 ayat 31 dan 32. Lalu ia berkata kepada mereka, marilah ke tempat yang sunyi, supaya kita sendirian, dan beristirahatlah seketika. Sebab memang begitu banyak orang yang datang dan yang pergi, sehingga makan pun mereka tidak sempat. Maka berangkatlah mereka untuk mengasingkan diri dengan perahu ke tempat yang sunyi. Mereka yang bekerja terlalu kuat biasanya cenderung membuat diri mereka begitu terlibat dalam tugas mereka, sehingga mereka memerlukan seseorang untuk memperingatkan mereka agar berehat. Itulah yang Yesus katakan kepada murid-muridnya ketika dia membawa mereka keluar daripada orang ramai. Hari ini lebih mudah untuk terjebak dalam bekerja lebih masa berbanding masa lalu. Sangat mudah untuk mengambil semua file dan folder Anda dari tempat kerja di komputer, tablet atau telepon bimbit Anda, dan terus bekerja dengan disambungkan ke internet selama berjam-jam yang sebelum ini dikhususkan untuk keluarga dan masa lapang. Alkitab memuji bekerja dengan tekun. Amsal 6 ayat 6. Namun Alkitab juga mengandungi message yang mengingatkan kita untuk menghindari kerja berlebihan. Sebagai contoh, selain daripada ayat hari ini, terdapat teks lain yang memperingatkan terhadap tugas yang bercita-cita tinggi untuk mendapatkan uang. Amsal 23 ayat 4. Teks lain mengajar kita tentang Sabat sebagai hari untuk menghentikan semua aktiviti berkaitan dengan pekerjaan yang ditetapkan oleh Tuhan. Kejadian 2 ayat 3. Terdapat juga satu langkah di atas, terlalu kuat bekerja. Ini disebut sebagai ketagihan kerja. Penagih menunjukkan obsesi terhadap pekerjaannya dan menguasai pikirannya. Dia berada di bawah kawalan aktiviti profesionalnya, dan dia menggunakan pekerjaan sebagai cara kompulsif berulang-ulang untuk mengurangkan keresahan dan rasa bersalah yang disebabkan oleh tidak bekerja. Ini seperti obat yang digunakan untuk membuat seseorang merasa lebih baik. Tingkah laku seperti ini sekarang diklasifikasikan sebagai gangguan umum dengan kumpulan terapi Workaholic Anonymous. Mereka menggunakan penimbang untuk mengukur intensiti gila kerja dan terapi yang dirancangkan untuk rawatan. Kita semua mempunyai risiko tertentu untuk menangani masalah ini, tetapi adalah lebih berbahaya dalam masyarakat atau syarikat yang kompetitif
di mana peningkatan kecekapan diberikan, di mana bonus, kenaikan gaji, pengiktirafan awam ditawarkan dan bekerja lebih masa dipuji. Dalam case yang paling ekstrim, penagih bekerja berjam-jam, makan di meja kerja mereka, membaca dan mencatat nota semasa bercakap di telepon, menghantar message teks dan email secara berterusan, mengelak daripada mengambil cuti dan berakhir dengan gejala kemurungan. Mungkin Anda tidak ketagih kerja, tetapi mungkin Anda cenderung bekerja terlalu kuat. Walau apapun, kami menjemput Anda hari ini untuk memeriksa nilai Anda. Matius 6 ayat 33. Dan ingat bahwa hubungan Anda dengan Pencipta adalah penting, dan keluarga serta ikatan sosial Anda penting untuk Anda menikmati kesehatan mental yang seimbang. Sudah tentu, kerja dan masa lapang juga penting, tetapi dalam jumlah yang munasabah. Saudara-saudara, inilah firman Tuhan dan nasihat buat kita agar tidak ketagih dalam pekerjaan kita. Punya waktu yang sesuai untuk kerja dan juga keluarga. Semoga kita diberkati. Mari berdoa. Tuhan, terima kasih atas firman-Mu ini. Kami berterima kasih dan bersyukur nasihat-Mu buat kami hari ini. Dalam nama Yesus. Amin.